Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕз куыд дохтыр, афтӕ абон скӕндзынӕн мӕхицӕн прививкӕ, мӕ мӕхиуыл банкъардзынӕн. Алагиры коронавирусӕй прививкӕ скодтой фондз адӕймагӕн, алкӕмӕн дӕр барвӕндонӕй. Хуымӕтӕг адӕмӕй уӕлдай ма вакцинаци цӕуынц медицинон кусджытӕ дӕр. Республикӕйы дарддӕр кусынц низы ныхмӕ мадзӕлттӕ аразыныл. Нымӕцон тыгъдад ӕртӕккӕ бирӕ цӕстфӕлдахджытӕ ис ӕмӕ уыцы хабӕртты ӕдде хъуамӕ адӕймаг зона ӕмӕ йӕхи хъахъхъӕна. Хи хъахъхъӕнын сӕйрагдӕр уголтӕй иу. Ныр та мисчы цӕрджытӕ дӕр пайда кӕнынц тагъд-дзу интернетӕй. Рагӕй цӕмӕ бӕллыдысты, уыцы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой специалисттӕ. Цӕгат Ирыстоны гимны автор, тӕлмацгӕнӕг, драматург Ходы Камал абон бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы бон. Йӕ цӕрӕнбонӕн ын кувынц Хуссарӕй Хуссар Ирӕй Цӕгатмӕ. Адӕмон поэтӕн национ телекомпани дӕр кӕны стыр арфӕ. Райдайдзыстӕм коронавирусӕй рынчынты тыххӕй ӕрвылбоны бӕрӕггӕнӕнтӕй. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 70 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 14 000 ӕмӕ 166. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1010 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 504, ковидимӕ 203. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 39 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц иуӕндӕсӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 481 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 99-мӕ. Реанимацийы хайады ис фӕндзай рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц ӕртынӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын сывӕллоны, ӕртӕ та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг дӕс сабимӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕрмӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ низы аххосӕй амард иу адӕймаг. Афтӕмӕй коронавирусы амӕттӕгтӕ баисты 111. Вакцинаци коронавирусы ныхмӕ дарддӕр цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Алагиры районы сӕйраг рынчындоны прививкӕтӕ скодтой фондз адӕймаджы, иууылдӕр барвӕндонӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн вакцинӕ у ахсджиаг хъуыддаг. Бынӕттон цӕрджытӕй уӕлдай ма прививкӕтӕ кӕнынц медицинон кусджытӕ дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Коронавирусы низы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ Айдарты Зоя йӕхицӕн снысан кодта, вакцинӕ цы бон фӕзына, уыцы бонӕй уайтагъд кӕй скӕндзӕн. Йе нӕниздзинадӕн ӕй фӕлварӕнтӕ аразын нӕ фӕнды. Уӕлдайдӕр инфекци ӕгъатыр куы уа, стӕй йӕ фаг куы нӕма сахуыр кӕной, уӕд. Вакцинӕ сылгоймаг хоны хорз фӕрӕз хи бахъахъхъӕнынӕн. Канд йӕхи дзы нӕ бахиздзӕн фыдбылызӕй, фӕлӕ ма йӕ къабӕзты дӕр. Прививкӕ скодта барвӕндонӕй. Мӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕнын. Мӕ внуктӕ мӕм Ставрополӕй ссӕуынц, ӕмӕ ӕз тӕрсгӕ-ризгӕйӕ семӕ хъуамӕ общаться ма кӕнон. Уый тыххӕй. Мӕнӕ тынгдӕр мӕ сывӕллӕтты тыххӕй. Вакцинаци ацӕуын Алагиры районы сӕйраг рынчындоны сфӕнд кодтой фондз адӕймаджы. Ныр уал ын райстой йӕ фыццаг хай. Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ та скӕндзысты прививкӕйы дыккаг хай. Вакцинацийы размӕ адӕймагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсы терапевт. Сбӕлвырд ын кӕны йе нӕниздзинад ӕмӕ уый фӕстӕ рахӕссы ӕмбӕлгӕ уынаффӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ вакцинӕ кӕнын хъӕуы хи бахъахъхъӕныны тыххӕй. Куы фӕрынчын уай, уӕддӕр осложненитӕ нӕ уыдзӕни. Вакцинаци йӕ бон у скӕнын алкӕмӕн дӕр, кӕмӕн нӕй йе ртӕккӕ карз низтӕ, кӕй ницы хъыгдары, Йӕхи хорз чи хаты, ӕз куыд дохтыр, афтӕ абон скӕндзынӕн мӕхицӕн прививкӕ, мӕ мӕхиуыл банкъардзынӕн, куыд у. Прививкӕйы фӕстӕ адӕймаг кӕд ӕмӕ хъаст ницӕмӕй ракӕна, уӕд ӕй ауадзынц хӕдзармӕ. Иртӕстытӕ куыд амонынц, афтӕмӕй коронавирусы ныхмӕ тохгӕнӕг чырӕгтӕ равзӕрынц вакцинацийы дыккаг къӕпхӕны фӕстӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2000 фыццӕгӕм азы Цыколайы сараздзысты спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Уыимӕ ма дзы сног кӕндзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадӕй. Уый къухы бафтыд хъӕуы территориты райрӕзты паддзахадон программӕйы руаджы. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц объектты паспорттӕ. Снысан сӕ кӕндзысты район ӕмӕ хъӕуы администрациты разамонджытӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады ма зӕрдыл лӕууын кӕнынц, сӕрмагонд паддзахадон программӕйы архайынӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ныридӕгӕн кӕй исынц, уый. Бадӕттӕн сӕ ис дыууын цыппӕрӕм мартъийы онг. Требования Минсельхоза России такие. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады домӕнтӕм гӕсгӕ проекты райрӕзтыл бакусын хъӕуы иумӕйагӕй. Ома, хицӕнӕй дондзӕуӕн хӕтӕлты цалцӕг науӕд бындурон цалцӕг хицӕнӕй конд нӕ цӕуынц. Ӕнӕмӕнг программӕмӕ хъуамӕ хаст цӕуой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон амбулаторийы арӕзтад. Уӕд иу программӕйы фӕлгӕты сног кӕнӕн ис дондзӕуӕн ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ дӕр. Хъӕдтӕ бахъахъхъӕнын, доны объекттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сыгъдӕг бӕстӕ, зӕгъгӕ, ӕртӕ федералон проекты ӕххӕст кӕнынц республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады. Национ программӕ «Экология-йы руаджы министрад самал кодта хъӕды зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕмӕ хъӕды хӕдзарады техникӕ. Ныртӕккӕ ӕххӕстгӕнӕн кусӕндон парахат кӕны, бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уыцы хъӕдты фӕзуат. Экологийы министрад уӕлдай ӕргом здахы Дзӕуджыхъӕуы полигонмӕ. Ныртӕккӕ йыл ногӕй кусынц. Аналогичная работа в последующие годы. Ахӕм куыст ма министрад ӕххӕст кӕндзӕн ӕвӕстиатӕй цы бырондӕттӕ фӕзыны, уыдон аиварс кӕныныл. Фылдӕр горӕттӕм бацӕуӕнты, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ Алагир, Ӕрыдон, Дигора ӕмӕ Беслӕнмӕ бахизӕнты. Тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй ныр Тӕмисчы цӕрджытӕ пайда кӕнынц интернетӕй. Ахӕм хъуыддагмӕ рагӕй бӕллыдысты. Паддзахадон лӕггӕдты фылдӕр хай дунеон хызӕджы фенӕн кӕй ис, уый дӕр адӕмӕн сӕ къух сарӕзта. Кӕд раздӕр нырыккон технологитӕй цух уыдысты, уӕд сӕ ныр пайда кӕнынц зӕрдиагӕй. Ацы бонты Тӕмисчы тагъд кусгӕ интернет ӕмӕ интерактивон телеуынынады куыст сбӕрӕг кодта дзуапдӕттӕг комитеты разамонӕг Сӕлбиты Алан. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Интернеты тыгъдады уыцы иу минутмӕ алыхуызон цымыдисаг ӕмӕ пайда информаци ссарын. Тӕмисчы цӕрджытӕ ахӕм хорзӕхӕй фӕхайджын сты. Тагъд кусгӕ интернет ӕмӕ интерактивон телеуынынадӕй адӕм куыд пайда кӕнынц, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ балц кодта республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан. Кусӕндоны фӕрцы нырыккон технологитимӕ ӕмдзу кӕнын райдыдтой бынӕттон цӕрджытӕ. Сабиты зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг, хистӕртӕн та ахӕм лӕггад ӕнцон ӕмӕ ахадгӕ. Абон нӕ коммунальный услугӕтӕ дӕр ӕнӕддӕмӕ рахизгӕ бафидын у. Нӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕмӕнг пайда кӕнынц интернетӕй, сӕ бон ахуыр кӕнын у. Мӕ раздӕр-иу садиккӕй куы рацыдысты, уӕд-иу куыдтой мӕ хомӕ интернеты тыххӕй, тырныдтой, уырдӕм нӕ ахонут. Кӕд-иу ӕй баластай, уӕд-иу кӕуын байдыдта сывӕллон. Ныр машинӕйы куы сбадӕм, уӕд прямой цӕуынц хӕдзармӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, хӕдзары ис интернет, уый. Сӕлбиты Алан фембӕлды рӕстӕг бӕлвырд бинонты дӕнцӕгыл адӕмӕн бамбарын кодта, нымӕцон тыгъдад канд пайда кӕй нӕу. Хъуамӕ дзы адӕм сӕхи хизой алыхуызон цӕстфӕлдахджытӕй. Уыдон дзы тынг сарӕх сты. Управленийы разамонӕг сӕ бахызта ахӕмты хъуыддӕгтӕй. Фӕлӕ тӕрсын нӕ хъӕуы ногдзинӕдтӕй, нырыккон технологиты гӕнӕнтӕ тынг уӕрӕх сты. Ацы рӕсугъд бӕстыхайы фарн сӕ хӕдзары уынӕм интернет кусы, бастдзинад куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайы, лӕггӕдтӕ исынц ӕмӕ дзы пайда кӕнынц. Абон бамбарын кодтон, зӕгъӕм, паддзахадон лӕггӕдтӕ куыд и райсӕн сӕрмагонд порталы уылты, бамбарын сын кодтон, хи кӕй хъӕуы хъахъхъӕнын, ома, зӕгъӕм, нымӕцон тыгъдад ӕртӕккӕ бирӕ цӕстфӕлдахджытӕ ис ӕмӕ уыцы хабӕртты ӕдде уылдӕр хъуамӕ адӕймаг зона ӕмӕ йӕхи хъахъхъӕна. Поселочы хӕдзӕртты интернет фӕзынд ног 2000 фыццӕгӕм азы размӕ. Нырыккон технологитӕй пайда кӕнынц дыууын хӕдзарӕй фылдӕр. Сӕлбиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Тӕмисчъы хал тагъд рӕстӕджы ахӕрдзысты иннӕ хъӕутӕ дӕр, ууыл кусынӕй управленийы зӕрдӕ бавӕрдтой. Пелиты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕндаггон фыдбылызты амӕттӕгты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фондз азмӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уа ӕртӕ хатты. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта республикӕйы хицауад. Уый къухы бафтдзӕн нацпроекты мадзӕлттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады проекты фӕлгӕты базилдзысты фистӕгдзӕуӕн ахизӕнтӕм ӕмӕ светофортӕм. Уымӕй уӕлдай ӕмбӕлгӕ уагмӕ ӕркӕндзысты скъолатӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур ахизӕнтӕ, сӕвӕрдзысты ӕмӕ сног кӕндзысты рухсгӕнӕн цӕджындзтӕ. Афтӕмӕй фӕндаггон цау. цауты амӕттӕгты нымӕц цӕрджыты 100 000-ӕй цыппарӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕндӕгты хӕдзарады сӕрдар Солиты Тариэль. 2024 азмӕ фӕндӕгтыл ӕвӕрд камерӕты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕн. Уый руаджы фӕндӕгтыл ӕдасдзинады уавӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Рахизфарсы районы дарддӕр аразынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц автобусты шофыртӕ, бӕлццӕттӕ ласгӕйы фӕндаггон уагӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой, ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ цы уавӕры сты, уымӕ. Федтой, автобусы тахограф ис ӕви нӕ, уый дӕр. Басгӕрстыты рӕстӕг рейды архайджытӕ араст вӕййынц ӕппӕт балцвӕндагыл. Сӕ сӕйраг нысан у автобустимӕ баст фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Йӕ 80 азы юбилейыл ӕмбӕлы адӕмон поэт, нӕ республикӕйы дзырддзӕугӕдӕр хистӕртӕй иу Ходы Камал. Ныфсджынӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ немӕ Парнасы цъуппӕй чи дзуры, Камал дӕр уыдоны ӕмрӕнхъ кӕй ис. Зындгонд поэтӕй уӕлдай ма Ходы фырт у тӕлмацгӕнӕг, публицист, драматург, литературон критик, журналист, Цӕгат Ирыстоны гимны автор, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат. Фӕлӕ ахӕм курдиатджын адӕймаг уӕддӕр поэзи нымайы йӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр фӕзындыл. Нӕ иннӕ номдзыд хистӕр Хъодзаты Хсар афтӕ загъта, адӕмӕн аргъгӕнгӕ у сӕ поэтмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый кӕд афтӕ у, уӕд нӕ адӕмӕн зын уыдзӕн аккаг аргъ скӕнын Ходы Камалы ном зӕрдыл даргӕйӕ. Алы жанрты дӕр фӕкуыстон бирӕ, фӕлӕ мӕм ис цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы. Ӕмӕ уыдон кӕй ныффыстон, уый раджы цӕрын мӕнмӕ я доволен тем, что эти вещи создал. Афтӕ мӕ бон зӕгъын ӕмӕ поэзийы кӕцыдӕр фӕзындты мидӕг уӕлдӕр ничи сӕвнӕлдта. Ӕрыгон поэт Ходы Камалы фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ куы рацыдысты, уӕдӕй рацыд ӕнусырдӕгӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ йӕ ном бӕрӕг дары ирон адӕмы поэзийы классикты ӕмрӕнхъ. Я доволен тем, что некоторые вещи народу понравились. Адӕм сӕ кӕй бауарзтой ӕмӕ сӕ кӕй айстой, уымӕй дӕр сӕрысты? Да, по сути дела, они стали почти народными. Это большое счастье. Цы кусы, фыссӕг уый йӕ адӕм куы бамбарой, уӕд уымӕй цыдӕр амонд нӕй. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ йӕ юбилейы фӕдыл Ходы Камалӕн абон арфӕтӕ кӕнынц Хуссар Ирӕй Цӕгатмӕ. Мах дӕр национ телекомпанийы кусджытӕ тынг ӕхсызгонӕй бабӕрӕг кодтам юбиляры. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ фӕрнджын гуырӕнбонтӕ. Ӕрыдоны Дзугаты Бартуйы номыл культурӕйы хӕдзары ног уддзӕф бауагътой. Бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Къорд рӕстӕджы размӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕ культурӕйы хӕдзары уавӕры тыххӕй радзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Афтӕмӕй адӕмы ӕхсызгон лӕвармӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ныр бӕстыхай йӕ хуыз скалдта, ног рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, райдзаст кусӕнуӕттӕ. Культурӕйы артдзӕсты кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр ӕхсызгондӕрӕй кусынц. Хуасдзауты Алинӕмӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Дзугаты Бартуйы номыл культурӕйы хӕдзары айзӕлыдысты адӕмон инструментты зӕлтӕ. Ног, цалцӕггонд райдзаст бӕстыхаймӕ кусджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Брциаты Оксанӕ бирӕ азты дӕргъы кусы культурӕйы артдзӕсты. Фидарӕй зӕгъы, ног уавӕрты ныр зӕрдӕрайгӕйӕ архайдзысты. Ацы галуан нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц, кӕй скуыста кӕдӕй-уӕдӕй, уый. Сывӕллӕтты сӕ зӕрдӕтӕ афтӕ ардӕм ӕхсайдтой ӕмӕ тырныдтой. Уыдонӕй тынгдӕр та нӕхи фӕндыдис, цӕмӕй ацы галуаны къӕсӕрӕй ӕрбахизӕм. Ацы рӕсугъд бынӕттӕ нын сцалцӕг кодтой ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон кусӕм. Бӕстыхайӕн ногӕй раивтой йӕ сӕр, сӕвӕрдтой дзы ног рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ, мидӕггаг куыстытӕ дӕр баххӕст кодтой. Уыимӕ ма йын йе ддаг бакаст дӕр банывыл кодтой. Культурӕйы хӕдзарыл ӕнусӕй фылдӕр цӕуы. Уыцы рӕстӕгмӕ бындурон цалцӕггонд никуы уыд. Бӕстыхайы историон хуыз куыстыты фӕстӕ нӕ аивта. Мӕнӕ абон ацы райдзаст галуан байгом ис. Ӕмӕ адӕм, кӕстӕртӕ фӕлтӕр цӕуын байдыдтой ацы галуанмӕ, сӕ аиваддзинад ӕвдисдзысты. Мӕм ӕхсызгон у мӕнӕ нӕ къордимӕ амондджынӕй ацы галуаны бакусын. Йемӕ тынг сӕрыстыр уыдзыстӕм, мӕнӕ нӕм адӕм ардӕм цӕудзысты, кӕстӕр фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр. Бӕтдзыстӕм сӕ нӕхи гъдауыл, ирон аиваддзинадыл. Культурӕйы хӕдзары архайынц алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ, националон кӕфтытӕ, хореографи, театралон къордтӕ. Сӕ курдиаттӕ раргом кӕнынӕн аивады суинаг стъалытӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шелф-ТВ-ыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.